Oče Miloše, pomaže Bog, dobrodošli na talase Srpskog radija Čikago. Danas je Veliki petak, najtužniji dan za sve hrišćanske vernike. Izvolite. Bog vam pomogao, dragi Milorade, dragi moji Srbi, Srpkinje Čikaga i okoline, dragi naši srpski prijatelji, naši prostorno daleki, a vas da bliski slušalci. Da, danas je jedan poseban dan u godini, ne samo za pravoslavne hrišćane, nego zapravo danas se uvek i u prirodi oko nas dešava nešto neobično. Ne govorim to s obzirom na ovaj sneg koji nas je jutros probudio, a kažu da će negde u nekim delovima biti i do 40 cm do kasno večeras, nego upravo zbog povezanosti svih ovih svetih dešavanja koje uopšte nisu uspomena, nego se to i ovde i sada dešava, jer da nije tako, ne bismo danas upravo na Veliki petak dobili vest i sliku da je, na primer, u malenom hramu jednog staračkog doma u Atini danas na Veliki petak 2020. godine prokrvotočila ikona raspeća Gospoda našega Isusa Hrista. Znači, Gospod iz svoje glave, ispod trnovog venca, pušta krv, pravu, pravcatu krv. I zaista, ovo nije ništa drugo nego znamenje. Znamenje i znak ovom našem vremenu i bez ikakvih dodatnih komentara. Samo moramo reći da nije ni malo slučajno da se ovo dešava upravo u Grčkoj, koja je napravila presedan kao ni jedna druga pravoslavna zemlja, jer je rešila da proslavljanje Vaskrsa pomeri do 27. maja, zapravo do 27. dan maj, to je posljednji dan kada se praznuje Vaskrs, da tada u Grčkoj bude obeležen Vaskrs. To su rekli ljudi, a evo Gospod je tragovima krvi i svoje jedne ikone upravo u Atini, ali u jednom staračkom domu, dakle ne u hramu, u staračkom domu, ali u hramu staračkog doma, projavio svoje prisustvo i danas i ovde. Crkva na poseban način doživljava, namerno ne kažem obeležava, nego doživljava i proživljava ovaj dan, jer kao što rekoh, sve je to ono što se dešava tu i sada. I zato crkva jutros, na jutrenju, odnosno na času, jednom od carskih časova, peva i ovo: kada te bezakonici prikovaše na krst, Gospode slave, ti si povikao k njima: čime sam vas to uvredio ili čime prognevio? Pre mene ko vas je oslobodio tuge? I sada šta mi uzvraćate? Zlo za dobro? Za stup ognjeni na krst me prikovaste, za oblak grob mi iskopaste, za manu žuč mi prinesoste, za vodu sirćetom me napojiste. Dakle, prizvaću neznanobošce i oni će me proslaviti sa Ocem i Svetim Duhom. Dok druga jedna stihira, mnogo potresnije, navodi druge neke detalje iz svega onoga što se dešavalo između Gospoda i naroda kome je bio poslat, sva ona dobročinstva koje je Hristos učinio. I ta stihira kaže i ovo: danas visi na drvetu onaj koji je na vodi zemlju utvrdio. Vencem od trnja se kruniše onaj koji je car anđela. Lažnom porfirom okreće se onaj koji je ogrnuo nebo oblacima. Šamare prima onaj koji je u Jordanu oslobodio Adama. Klincima prikovan ženih crkve, a kopljen proboden sin Djeve. Klanjamo se stradanjima tvojim, Hriste, klanjamo se stradanjima tvojim, Hriste, klanjamo se stradanjima tvojim, Hriste, pokaži nam i slavno tvoje vaskrsenje. Raspevši Boga čoveka, čovek je kazao svoju poslednju reč. I, nažalost, čovek, nerazuman čovek, čini to uvek, čini čak i danas. I zato nije ni malo slučajno da je jedan od prokimenata to je jedna pesma uzvika, kratka jedna pesma koja ima za svoj tekst stih iz psalma. Upravo danas pominje i one starozavetne reči: reče bezumnik u svome srcu, nema Boga, jer to samo može čovek bez uma. Ne samo da kaže da nema Boga, nego i da se ponaša tako kao da Boga nema. Mnogi danas neće moći da priđu plaštanici Hristovoj i da je celivaju, ali svako od nas, dragi moji, može i trebalo bi da siđe u dubine svoga srca, tamo gde se zapravo nalazi najprostraniji hram, i da se tamo susretne sa raspetim Hristom i bez imalo pobune, bez imalo gneva uperenog ma protiv koga u ovome danu, bez imalo gordosti, bez imalo uznošenja, bez imalo samoljublja, neka svako sam u sebi, svome Gospodu, prizna sve ono što je učinio, a što nije bilo kako je trebalo da bude i što je samim tim zapravo još povećalo Hristove boli, dodalo još jedan trn na onom vencu koji je stavljen Hristu na glavu, dodalo još jedan klin, još jedan ekser u njegovo izmučeno telo. To nisu nikakvi opisi alegorije, to nije nikakav smisao koji se odnosi na nešto drugo, ne. To je upravo direktno ono što mi činimo svaki put kada se ponašamo protivu onoga kako nam je Bog zapovedio. A zapovedio nam je naše ponašanje, odredio na neki način, preporučio, jer Bog nikoga ni na šta ne prisiljava, kroz samo dve zapovesti. To su ono dve glavne zapovesti u kojima su, kako kaže Hristos, sadržani i zakon i proroci, a to je: ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom snagom svojom i svom mišlju svojom, i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Neka nam je blagosloven, dragi moji, ovaj sveti i veliki dan, dan svete tuge, ali dan koji je zapravo najava onoga što dolazi, jer kako kaže veliki Njegoš, vaskrsenja ne biva bez smrti. Oče Miloše, hvala vam što ste bili gost Srpskog radija Čikago, i u nastavku vaskršnja poslanica Srpske pravoslavne crkve, patrijarh Irinej. Hristos vaskrse. Dan je vaskrsenja. Slavljem se prosvetimo, jedni druge zagrlimo i recimo: braćo, svima, pa i onima koji nas nenavide. Vaskrsenje oprostimo sve i tako veleglasno zapevajmo: Hristos vaskrse iz mrtvih. Smrću smrt porazi i onima u grobovima život darova. Evo nas, braćo i sestri i draga deco duhovna, u tožestvu i radosti velikog praznika, Vaskrsa Gospodnjeg. Danas je praznik Vaskrsenja Gospoda našega Isusa Hrista. Radujmo se i veselimo se. Vaskrs je naš najveći praznik. Praznik pobjede života nad smrću, Boga nad satanom, čoveka u Hristu Isusu nad grehom. Hristos vaskrse iz mrtvih. Recimo to svima i obradujmo sve i svakoga, čak i one koji mrze njega, vaskrsnog Boga čoveka, i nas, njegovo nasljeđe ovdje na zemlji, i one koji ne veruju i još sumnjaju da je on iskupitelj i spasitelj sveta. Braćo i sestre i draga deco duhovna, suština tajne Hristovo vaskrsenja je u tome da je onaj koji jeste istovremeno Sin Božiji i Sin čovečiji. Već na Veliki petak, a konačno dan vaskrsenja, pobedio Satanu i satrao njegovu vlast i silu. Smrt i jad su poraženi. Sveti apostol Pavle u pobedonosnom zanosu pita: smrti, gde ti je žalo? Ade, gde ti je pobeda? A sveti Vasilije Veliki, arhijepiskop Kapadokijski, nadnesen na tajnu Vaskrsa, pojašnjava reči svetog apostola Pavla, pa kaže da je Gospod Isus Hristos sebe dao u zamjenu smrti, koja nas je prodane grehu držala u ropstvu i sišavši krstom u ad pokida okove smrti i vaskrse u treći dan i svakome otvori put u vaskrsenje iz mrtvih. On, Hristos Gospod, Velisveti Vasilije, postade prvina umrlih, prvorođeni iz mrtvih, da bi on bio sve i sva prvensvujući u svemu. Diveći se čudesnom vaskrsenju, iz groba crkveni pesnik peva: Gospode, kako si se rodio od presne deve i kako si vaskrsao iz groba, ne znamo. Ali te slavimo kao spasitelja i iskupitelja. Slaveći sa njim vaskrsenje Hristovo, i mi se divimo pred ovom velikom tajnom i pevamo: Hristos vaskrse iz mrtvih, smrću smrt pobedi i onima koji bejahu u grobovima život darova. Poput sinova Izraeljevih, koji prešavši Crveno more, uznesoše blagodarenja i hvale Bogu im. I mi, braćo i sestre i draga deco duhovna, prošavši kroz tugu i žalost Velikoga petka i Velike subote i našavši se u radosti vaskrsenja, prinesimo hvalu Bogu i uzviknimo: slava ti, Gospode, Spasitelju i Izbavitelju naš, što nas izbavi od vlasti greha, smrti i đavola. Na istini Vaskrsoga Hrista, koji se javio ženama mironosicama, apostolima i drugima, mi stojimo i jesmo. Vaskrsi Gospod Isus Hristos je nepokolebljivi temelj ne samo naše vere i naše crkve, već i sveukupnog naše postojanja i svega što jeste. Ako Hristos ne vaskrse, onda je uzaludna vera naša. Uzaludno je nadanje naše, jer su pod grehom, kaže sveti apostol Pavle. U vaskrsenju je smisao svega što postoji, a bez vaskrsenja sve, pa i sam život, jeste besmislen. U vaskrsenju Gospoda Isusa Hrista otkriva se tajna ovoploćenja Boga Logosa, odnosno njegovog rođenja u Vitlejemu i njegovog stradanja kao jagnjeta Božje u Jerusalimu, kao i svega onoga što se desilo ne samo u Jerusalimu i u Judeji, već u celokupnoj istoriji sveta. U svetlosti Hristova vaskrsenja, braćo i sestre, i mi, hristonosni srpski narod, sagledavamo sebe i svoju istoriju. Mi smo krsno-vaskrsni narod. Sa Hristom stradamo i sa njim savaskrsavamo. Sva naša istorija je krstonosna i hristovaskrsna, smeštana između Golgote i vaskrsenja. Prošle godine smo slavili veliki jubilej, 800-godišnjicu autokefalnosti naše crkve. U tom jubileju smo sagledali svu širinu, dubinu i visinu naše postojanja u proteklih 8 vekova. Ove godine blagosti Gospodnje slavimo 100-godišnjicu obnovljenja Patrijaršije naše crkve. Posle golgotskog stradanja našega naroda i naše crkve u 19. veku i u prvim decenijama 20. veka mitropolije i eparhije naše crkve rascepkane po teritorijama prethodnih carstava i država sjedinili su se u jedinstvenu srpsku pravoslavnu crkvu, čime je obnovljena naša drevna Pećka patrijaršija. Bio je to blagoslov Božji našem narodu i našoj crkvi za naše do tada neviđeno stradanje i pokazano trpljenje. Možda ga je najbolje iskazao sveti mučenik Đakon Novakum, kada je, odbijajući da se odrekne pravoslavne vere pod pretnjom mučenja i užasa smrti, uskliknuo: "Srbije Hristov, raduje se smrti." Blagoslovi je Bog naše jedinstvo u borbi za pobjedu istine i pravde. Blagodaću Duha Svetoga i snagom nepokolebljive vere, nade i ljubavi obnovili smo Pećku patrijaršiju na čitavom prostoru na kojem žive pravoslavni Srbi, na radost naših predaka, a na ponos svih nas. Prethodno smo, draga deco duhovna, poput drevnog Izraelja, prošli preko Golgota i strahota, preko sinjih mora i morskih dubina, a potom doživjeli slobodu i jedinstvo. Naša golgotsko-paskalna istorija nam govori da nikad, pa ni na Veliki petak, ne smemo gubiti veru i nadu u Boga. Zar 1915. godina nije bila Veliki petak u našoj novijoj istoriji? Zar 1916. godina nije bila godina naše albanske Golgote? A zar 1917. godina nije izgledala kao naše pogrebenje i polaganje u plave grobnice? I gle čuda, već sljedeće 1918. godine bila je godina naše pobjede, naše slobode i našeg vaskrsenja, a 1920. godina naše crkvene i duhovne obnove. Sagledavajući ovo čudesno delo Božije u našoj istoriji, možemo sa psalopevcem uzviknuti: "Veliki si, Gospode, i čudesna su dela tvoja, i nema te reči koja je kadra da opeva sva čudesa tvoja." U istinu su čudesni događaji oslobođenja i ujedinjenja našega naroda, koji prethodiše obnovljenju naše crkvenog jedinstva i naše patrijaršije. Sve nas neumitno podsjeća na čudesno izbavljenje sinova Izraeljevih iz Misira, njegovo lutanje po Sinaju i ulazak u zemlju obećanu. Nažalost, posle svega toga, opet smo svojom i tuđom krivicom se našli na istorijskom raspeću, pa milošću Božijom opet vaskrsli. I tako je to do naših dana. Dok slavimo vaskrsenje Hristovo, sjetimo se, draga deco duhovna, naše braće i naših sestara na našem mučeničkom Kosovu i Metohiji. Pomolimo se za njih da im Gospod podari snage da svojim trpljenjem svih bezakonja i nevolja grade svoje i naše spasenje, da nikada ne izgube veru u krajnju pobjedu dobra i da veruju da je Gospod, Bog milosti i dobrote, uvek sa njima i sa svima koji idu Božjim putevima. Isto tako, braćo i sestre, Sjetimo se naše braće i naše sestara u Crnoj Gori koji trpe veliko bezakonje i nepravdu. Bezakoni i zakoni ukinuše istinu i pravdu u Crnoj Gori. Nekada ponosna i dična Crna Gora, poznata po čojstvu i junaštvu, danas pokušava da našoj crkvi otme ono što je vekovima bilo njeno, ono što je čitav srpski narod sa svojim vladikama, sveštenstvom i monaštvom gradio i stvarao. Svetinja Crne Gore, mnoge od njih starije od same Crne Gore, jesu svetinje naroda i njima se poje i pojeće se kroz vekove sveta liturgija molitvama svetoga Vasilija Ostroškog, svetog Petra Cetinjskog, svetih mučenika postradalih od nebratske ruke domaćih bogoboraca i molitvama svih svetih ugodnika Božijih. Sjetimo se danas naše mučeničke braće u Siriji, Iraku i širom sveta. Svi koji stradaju zbog ljudske nepravde i pohlepe. Jedno od najlepših i najznamenitijih zemalja sveta, Siriju, zlo i nasilje su skoro uništili. Pomolimo se danas za sve njih, za sve stradalnike da je Gospod izbavi iz ruku nepravednih ljudi. Danas se posebno sećamo i pozdravom Hristos Vaskrse. Srdečno pozdravljamo našu braću i sestre u Ukrajini, na čelu sa njihovim mitropolitom Onufrijem, svim mitropolitima, arhijepiskopima i episkopima, monaštvu i sveštenstvu koji su žrtve necrkvenog, nesaborskog i samovlasnog djelovanja našega vremena. Pomolimo se za njih koji stradaju i povjerimo ih samom Vaskrsnom Hristu, Gospodu, da ih spasi i izbavi iz ruku bezakonika. Draga braćo i sestre, draga deco duhovna, ovogodišnji Vaskrs dočekujemo i slavimo u teškim uslovima, u nevoljama, u kakvim smo ga retko kad u prošlosti dočekivali i slavili. Živimo u danima pandemije koja je iznenada zadesila čovječanstvo. Čitav svet je zahvaćen i ugrožen jednim virusom. Da li će gordi i sebični čovjek današnjice izvući ikakav zaključak iz te činjenice? Ili će i dalje bez pokajanja i bez ljubavi istrajavati na samoubilačkom projektu stvaranja svog lažnog ozemaljskog raja u kojem nema mjesta ni za Boga, ni za čoveka, kao bogoliko duhovno biće? Našavši se u ovakvim nevoljama, moramo učiniti sve da sebi i drugima pomognemo, da razumemo i podržimo napore i programe nadležnih, zdravstvenih, sanitarnih i državnih institucija koje ulažu napore kako bi nas zaštitile od zaraze. Možda nam to trenutno teško pada, ali sve što je na opštu korist moramo prihvatiti i podržati, a sebe i svoje ponašanje tome podrediti. Iznad svega molimo se Gospodu da nas izbavi od ove epidemije i sličnih opasnosti. Molimo se Bogu, pratimo svetu liturgiju, kajimo se za svoje grehe i vodimo računa o svome zdravlju i zdravlju drugih. Ovo je prilika da dobro razmislimo sami o sebi i o čitavom svetu. Gle, jedan virus je uzdrmao i bacio na kolena čitav svijet i doveo u opasnost zdravlje i živote miliona ljudi. Smiri se, gordi čoveče, poručio je svojevremeno Dostojevski. Njegova poruka je, rekli bismo, aktuelnija danas nego što je bila tada kada je izrečena. U radosti Hristovoga Vaskrsenja imamo sve vas, draga deco duhovna, vas u otadžbini i vas rasejane širom sveta. U svojim molitvama i očinski sve vas pozdravljamo sve radosnim pozdravom. Hristos Vaskrse! Vi slušate Srpski radio Čikago. 17. april, Veliki petak. A u nastavku vaskršnja poruka mitropolita Amfilohija, mitropolita Crnogorsko-Primorskog. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Ovih dana svetih braćo i vječna sabraćo proslavljamo Hrista Bogočovjeka raspetog i vaskrsloga, pjevamo pjesmu vjere, nade i ljubavi. Hristos vaskrse iz mrtvih, smrću smrt pobjedi i onima koji su u grobovima život darova. U apostolu Pavlu, apostolu naroda, vjera je osnova svega onoga čemu se nadamo, ona je provjera nevidljivih stvari. I zaista, sva istorija čovječanstva, čovjeka kao razumnog bića i svoje ljudsko iskustvo i nauka potvrđuju da su postojali i postoje samo dvije vrste ljudi. Oni koji vjeruju u Boga i time u vječni život i vječni smisao čovjeka i svijeta, i oni koji vjeruju u smrt i time uništavilo svijeta i čovjeka, konačni besmisao svega postojećeg. Sva ljudska čežnja za Bogom i time za vječnim smislom svijeta i svega postojećeg, vjera u Boga, zadobila je svoju punoću i savršenstvo u ličnosti raspetoga za život svijeta i vaskrsloga iz mrtvih Hrista Bogočovjeka. On, kroz koga je sve postalo što postoji po evanđelistu Jovanu, on koji je prvi i posljednji, početak i kraj, punoća svega, svojom smrću uništava smrt, otkriva se i daruje kao hljeb živi, koji siđe sa neba, ako ko jede od ovoga hljeba, živjet će vavijek, po istom svetom Jovanu, bogoslovu. On je jedini zemnorodni koji je kao jedinorodni sin Božji rekao za sebe, ja sam put, istina i život. Ja sam svjetlo svijetu, koji ide za mnom neće hoditi po tami. Uostalom, sve što postoji, i načina koji postoji u znaku je raspeća, ali i vaskrsavanja. Ta tajna bića i čovjeka zadobija upravo svoju odgonetku i smisao u raspeću i vaskrsenju Hristovom. To Bog Otac odgovara darivanjem Sina svoga kao vječne ljubavi na sve čovječansku i sve kosmičku čežnju i vapaje. Već je premudri Solomon predukazao na tu istinu riječima, jer Bog stvori čovjeka za netruležnost i sazda ga slikom svoje sopstvene vječnosti. Ništa manje mudri Petar II, lovčenski tajnovidac, kaže krst nositi nama je suđeno i dodaje vaskrsenja ne biva bez smrti. Zajednica sa Bogom kao život vječni biva preko Hristovog krsta i Hristovog raspeća. Čovjek ostaje da bira između vjere u pobjedi smrti nad pobjedi smrću, smrti i vjere u smrt kao jedine konačne stvarnosti svijeta i čovjeka. Crkva Hristova već 2000 godina svjedoči ovu prvu vjeru, vjeru pobjede smrću nad smrti. Borba protiv te njene vjere i svjedočenja vječnog ljudskog dostojanstva nastavlja se kroz vjekove. Oni koji su raspeli Hrista i lijevi razbojnik mu se rugaju od tada do danas i danas mu se rugajući. Poriču ga kako tada, tako i danas. Oni koji se bogate zemaljskim dobrima, a ne Bogom, zemaljskom smrtnom vlašću i čašću. Već je sam Hristos rekao apostolu Petru, kada je ovaj pomislio da će on biti zemaljski car, a njegov doglavnik, pa ga je odvraćao od raspeća, rekao mu je Hristos, idi od mene Satano, sablazan si mi, jer ne misliš što je Božije, nego što je ljudsko. Grijeh kao otuđenje od Boga, po satanskim iskušenjem, kao odricanje odnošenja krsta Hristovog vodi obogotvorenju smrti. I to je raspeće, ali onog lijevog razbojnika. U licu ta dva razbojnika odvija se ljudska sudbina, razbojnik koji huli na raspetoga i onda, i evo do današnjega dana, i razbojnik koji ispovijeda Hrista, pokajni razbojnik koji moli da ga se sjeti, Hristos u carstvu svome. To smo mi ljudi, to je čovječanstvo bilo i ostalo. To je čovjek, to je čovječanstvo i juče i danas i sutra. Koliko je čovjek slabašno biće, pokazuje upravo i ova pandemija, ovaj virus i panika koja je od njega uhvatila ljude i zemaljske narode. Međutim, sve što se događa, događa se ili po Božjoj volji ili po Božjem dopuštenju. Sve ima smisao, samo treba taj smisao naći i otkriti. Tako po riječima jednog mudrog Hindusa, ova pandemija može biti shvaćena i kao osveta prirode zbog nasilja koje čovjek vrši nad njom, zloupotrebljavajući svojom samoživošću. Zbog toga što čovjek upotrebljava i svoje bogodane sile i darove kao i samu prirodu na bogoprotivan način, svojim nemoralom i svojom nečovječnošću, čovjek i u drevna vremena, a i danas pretvara svijet u Sodomu i Gomoru, koji postaju mrtvo more, mjesto trijumfa smrti. Nama koji vjerujemo u Boga, u pobjedu života na smrću, koji se pričešćujemo tijela i krvi Hristove, to jest Boga ljubavi, evo prilike da produbimo svoju vjeru i vjernost Hristu raspjetom i vaskrsom i da shvatimo Hristove riječi, koji čuva život svoj izgubit će ga, a koji izgubi život svoj mene radi naći će ga. Kao i one druge preduboke riječi, od ove ljubavi niko nema veće da ko život svoj položi za prijatelje svoje, za bližnje svoje. A to upravo jeste Hristova ljubav, golgotska, na koju je čovjek prizvan odricanjem od sebe hristolikom ljubavlju i žrtvovanjem za Boga i za bližnje svoje i pričešćivanjem te i takve ljubavi. Onima pa koji ne vjeruju u Boga, tvorca i promislitelja, kojima su grandiozna naučna dostignuća stvarala i stvaraju iluziju čovjekove svemoći. Ova svemoć smrti koja se danas projavljuje kroz ovaj virus, prilika je da se zamisle nad dubljim smislom ljudskog života, poznanjem čovjekove nemoći, oslobađanju od krajnjeg besmisla života, od vjere u smrti i ništavilu, povratkom dubljem smislu života. Prilika da prestanu da pljuju na raspetu golgotsku ljubav, prodajući je za srebrnike, isto onako kao Juda Iskariotski i na crkvu, besmrtnu zajednicu i svjedoka te ljubavi i vječnog ljudskog dostojanstva, kao i da se vrate zdravoj upotrebi svoje prirode i tvorevine Božije. To pljuvanje se, nažalost, danas događa naročito kod nas u Crnoj Gori. Ideologija sadašnje vlasti i njena takozvana nauka zasnovane su na bezbožnoj bogomržnji i revolucionarnoj bratomržnji koja je trovala i truje čitava pokoljenja već evo kod nas 70 godina. Plod toga je i usvojeni bezakonski zakon, kao i nastavljanje nasilja nad Božijom crkvom, ovoga puta ne više u ime Staljina i Broza, novog komunističkog čovjeka, nego u ime demokratije i evropskih vrijednosti. I to čime? Pretvaranjem demokratije u demonokratiju i svođenjem evropskih vrijednosti na debelo crijelo, sobstveno vlastoljublje i sebičnost i častoljublje. Upravo to je ono što je probudilo narod kroz litije u Crnoj Gori ove naše dane, kome je to nasilje dogorjelo do nokata i vaskrslo u njemu i obnovilo istinsko junaštvo, istinsko čojstvo. Litije su bile i ostale i bit će poziv na bogoljublje i bratoljublje, poziv na pomirenje braće, iskupljenje od bogoubistvenih i bratoubistvenih dioba, kako dinastičkih i plemenskih, tako i od ideoloških, partizansko-četničkih i od svega onoga što se od njih rodilo u nama. U tom duhu i zajednička borba protiv ovog virusa dobija duhovni, moralni značaj kako kod nas, tako i u čitavom svijetu. Mi, ljudi vjere u vaskrsenje i život vječni, učimo se da ne tražimo od Boga ono što može dati čovjek i ljudsko znanje, ljudska nauka, ono što je čovjek svojom naukom otkrio u tvorevini Božoj i stvorio svojim trudom, ali spasavajući se od naučne takozvane zloupotrebe prirode, boreći se za svetinje i za duhovno zdravlje ljudi, učimo se ljubavi prema svakom čovjeku kao svetinji nad svetinjama. U svjetlosti Hristove samožrtvene ljubavi, prihvatajući i podržavajući s blagodarnošću sve ono što država, naročito njene zdravstvene službe, čovjekoljubivo zahtijevaju radi tjelesnog zdravlja ljudi. Pri tome u ovoj našoj vaskršnoj poruci, današnjoj na Veliki petak, slobodni smo da podsjetimo našu vlast zajedno sa svima ljudima dobre volje i na zavještanje svetoga Vasilija Ostroškog i svetog Petra Cetinskog, dragoceno za iseljenje od još opasnijeg i dugoročnijeg virusa, bezakonja, što se tiče pitanja posebno crkvene imovine i ugroženih prava crkve Božije u Crnoj Gori. Sveti Vasilije u svom zavještanju nam poručuje: pišem zbog potvrde istine i priložih dragovoljno svoj trud i svoj imetak, ne poštedih Boga radi i milosti Svete Bogorodice, Bog je svjedok. I ko bi se usudio da nešto otme od manastira, oteo Gospod Bog takvom razoritelju njegov dom, kuću i stoku sa sinovima i svom njegovim imanjem, da ga Gospod Bog porazi i raspne iznenada i vavijek, amin, da mu trag i odžak pogine, vavijek, amin. A sveti Petar Cetinski, čudotvorac, čije smo mošti upravo cjelivali, zajedno sa rukom svetog Jovana Krstitelja i zajedno sa dijelom časnog krsta na kome je Hristos razapet, a njih obojica zavještavaju za svoja i za sva buduća vremena. I sveti Petar, dakle, u svom testamentu kaže: najviše ve svakojega molim i sve istinskim Bogom svedržiteljem zaklinam, teški, Božji i vazdašni amanet činim i ostavljam, da crkovno dobro i imuće, đegođe kako, ne tiče nitko nikad od vas i svijet i za svaku vašu sreću i poštenje, i da mi svako crkovno čeljade, kaluđere, đakove i služitelje moje i vaše pazite i držite kako sam ih i ja isti vazda pazio i držao. Podsjećajući dakle na ova zavještanja dvojice najmudrijih ljudi u istoriji Crne Gore, sve vas pozdravljamo pozdravom vječne istine, pravde i čovječnosti. Vaistinu se, vaskrse Hristos, Gospod naš, blagoslov Božji, blagoslov raspeća Hristovog i svetoga petka velikoga, blagoslov Hristovog vaskrsenja, neka bude sa svima vama u vjekove vjekova. Amin. Hristos vaskrse. Čuli ste vaskršnju poruku mitropolita crnogorsko-primorskog Amfilohija. Danas je Veliki petak. Na Veliki petak se posti. Običaj je da se na taj dan farbaju vaskršnja jaja, najčešće crvenom bojom koja simbolizuje Hristovu krv. Na Veliki petak se ne peva i ne veseli se. Od Velikog četvrtka do Vaskrsa, nedelje, kada je prema verovanju vaskrsao Isus, ne zvone crkvena zvona, jer ona u pravoslavnoj crkvi predstavljaju znak radosti. Već se vreme bogosluženja i oglašenja umrlih najavljuje drvenim klepalom. Vaskršnja poruka i pozdrav episkopa Novogračaničko-srednje-zapadnoameričkog gospodina Longina. Blagoslovite i izvolite. Neka Gospod blagoslovi sve nas i ja poželim i ove godine, naravno kao i uvek, ranije i stalno, da se sa nekoliko reći obratim povodom ovoga praznika, ne bilo kakvog, nego najvećeg, najradosnijeg, najznačajnijeg u našoj veri, vaskrsenja Hristovog, sveštenstvu i monaštvu, vjernom narodu, naravno koji svim slušalcima Srpskog radija Čikaga, celom našem narodu, i da od srca čestitam praznik nad praznicima i slavlja nad slavljima, vaskrsenje Hristovo. I zaista je ovaj praznik, zaista je Vaskrs, draga braće i sestre, praznik istinske pobjede na smrću i najznačajnije pobjede koja može da postoji, da bude i da se ostvari. Mi po rečima Svetih Otaca slavimo, kada proslavimo Vaskrs, slavimo smrt smrti. I mi iz svog nekog ličnog iskustva, pravoslavni vernici, hrišćani, mi znamo, reklo bi se opitno, iskustveno, da slavimo konačnu pobjedu nad najžešćim i najopasnijim neprijateljem, a to je smrt. Sveti apostol Pavle često svojim poslanicama naglašava da su tri najveća, velika neprijatelja čoveka, a to je greh, đavo i smrt. I Hristos je, veli apostol, konačno doneo pobjedu celom rodu ljudskom i celoj vaseljeni i svakoj tvorevini, zgazivši smrću smrt i pobedivši, dakle, đavola, pobedivši smrt. To je ne samo izvor za našu radost, nego ova činjenica, taj događaj osmišljava ceo naš život, celu našu borbu ovdje u ovome svetu. Ovo saznanje o Hristovom vaskrsenju daje nam mogućnosti i snage da i mi izražimo u životu razna iskušenja, razne prepreke, nedaće koje nas nalaze, svakoga od nas, da li u porodici, da li na poslu, da li u nekoj zajednici gdje pripadamo, da li u našim parohijama, našim crkvama ili bilo gdje na drugom mjestu. Posebno nas ovdje koji živimo daleko od matice Srbije, nas rane bole celog roda našega. Pratimo šta se dešava tamo, pratimo šta je ovdje. Puno je stvari i događanja, informacija koje ne vesele naše srca. Ali mi moramo uvijek biti pozitivni, moramo se uvijek sjećati Hristovi reči: ne boj se, malo stado, ne bojte se, samo verujte. Neću vas ostaviti sirote, rekao je Hristos obraćajući se apostolima u svojoj posljednjoj besedi u Gecimanskom vrtu. A te su reči upućene i svim hrišćanima. Nas je ove godine naterala ova bolest, odnosno virus korone, da služimo u našim hramovima bez prisustva naše naroda. Ograničen broj, samo ono najosnovnije što treba i onoliko ljudi koliko treba da pomogne slušavanje svete službe ili svete liturgije. I zato smo tužni što ćemo bez prisustva našeg naroda, zato naša radost neće sigurno biti potpuna. Ali mi znamo da su naši ljudi, posebno oni koji idu u crkvu, ne samo disciplinovani nego i odgovorni, da zbog ljubavi prema bližnjemu, prema drugima, zbog želje da njih sačuvamo od sebe, eventualno naše neke moguće bolesti, zaraze, mi ostajemo u svojim domovima i da tu slavimo u domaćoj crkvi, u krugu domaće crkve, kako apostol Pavle naziva našu porodicu. Tu da se zajedno pomolimo Bogu. A ako znamo i umemo, otpevamo Vaskršnji tropar Hristos Voskrese, pročitamo molitvu Oče naš, Bogorodice Djevo, naša Vaskršnja jaja, podijelo međusobno, uz pozdrav Hristos Voskrese, Vajcu Voskrese, pomolimo se za zdravlje i za sreću, za mir u porodicama, za mir u našem narodu i naravno sjetimo se uvijek kao svakog praznika naših pokojnika. Hristos je u svojoj molitvi pred svoje stradanja, obraćajući se Otcu nebesnom, molio da svi jedno budu. Zaista potreba jedinstva, potreba sloge je aktuelna uvijek i nikada nije mnogo naglašavati tu potrebu. Potrebu da o praznicima uvijek zagrlimo jedne druge, oprostimo jedne drugim, da pomognemo jedne drugima i idemo zajedno naprijed. Sjećam se jedne divne crkvene himne, pesme o Vasku koja kaže: o Pasha, to jest o Vaskrsu, u radosti jedne druge zagrlimo. Kako je to divno crkveni pesnik iskazao iz duše i uma, ako hoćete, svih nas. I ja se molim Bogu da i mi ovdje, kao apostol Petar, na postavljeno pitanje od Hrista, rane Hrista, Simone Jonin, to je Petre, ljubiš li me, možemo odgovoriti ili odgovorimo: da, Gospode, ti znaš da te volimo. Da, Gospode, ti znaš da te volimo, da smo blagodarni za sve ono što si učinio za nas, za rod ljudski, što nas miluješ, što nas opraštaš, što nam daješ snage da se podignemo, uspravimo i što možemo da se radujemo životu, da se radujemo susretu sa svojom djecom, sa najbližnjom našom omladinom, što nam daješ nadu na bolje dane i srećnije događaje. Neka bi Vaskrsenje Hristovo bilo vaskar svih onih dobrih osobina koje su vekovima krasle narod Svetoga Save, i da nam Gospod dakle da dobro zdravlje, da u zdravlju i bezbedno proslavimo ovaj Vaskrs i da ova kuga, odnosno virus, brzo bude pobeđen i da se okupljamo i u domovima i u hramovima, crkvenim halama, da slavimo i praznike, da gledamo u oči jedne druge, da se susrećemo i iskazujemo jedne drugima i poštovanje i bratsku i sestrinsku ljubav. Hristos Voskrese, radost donese, tugu odnese, govorio je veliki i sveti vladika Nikolaj. Hristos otkriva se svojoj braći, pravoslavnim hrišćanima, svim drugima koji slušaju srpski radio Chicago i neka Vaskrsli pomogne svima nama da dočekamo bolje dane i srećne događaje. Hristos Voskrese! Čuli ste episkopa Novogračaničko-srednjezapadno-američkog našeg vladiku Longina i njegovu vaskršnju poruku. April 17. leto gospodnje 2020. Danas je Veliki petak, dan Hristovog stradanja. Hrišćani koji se pridržavaju julijanskog kalendara danas obeležavaju Veliki petak, dan koji simbolizuje stradanje Isusa Hrista i njegovo raspeće na krstu na Golgoti. Veliki petak se smatra najtužnijim danom hrišćanstva. Na Veliki petak se posti, običaj je, kao što smo rekli, da se na taj dan farbaju uskršnja jaja, najčešće crvenom bojom koja simbolizuje Hristovu krv. Na Veliki petak se ne peva i ne veseli se. Od Velikog četvrtka do Vaskrsa nedelje, kada je prema verovanju Vaskrsao Isus, ne zvone crkvena zvona, jer ona u pravoslavnoj crkvi predstavljaju znak radosti. Već se vreme bogosluženja i oglašenja umrlih najavljuje drvenim klepalom. Vi slušate Srpski radio Chicago, danas je Veliki petak.